Kardom, pini laso video along nanglitum aphan answer nangpiponpo, nanglitum comment along nangkarju a-question. Te video chengche aphrang nanglitum aphan isi nangchoningri iklang. Nanglitum jongsi laso channel along pini si video kelang chenglang pulote neli channel subscribe ik detha, lapen bell icon ta nanglitum press ik detha, neli ka-upload a-video nanglitum aphrangsi kelang pon longji aphan. Te pini a-video pangcheng. Te aphrangsi comment neli henlo, lake Ajoy Timung si nangkarjulo, YouTube along kosonsi photo ke-save ji ma pu. Accha, YouTube along photo save ji pute aphrangsi nanglitum channel 1000 subscriber do nang, ladak si nanglitum along isi community post pu isi nanglitum along isi tab vangji, haladak si nangli photo post unji. Jongsi nangli along jongsi 1000 subscriber avelang pulote nangli photo abang post un-edet. Lasi nanglitum aphrang nanglitum 1000 subscriber dovek nang. Te next comment langpon thu sinang. Labang ke Sem Bhai. Alang nangkarju ke lahelo, ke bong amen aphan abong arjan ta paklang pon thek asonte non kethurmi ove kimi atum kachini joi muchotji pusi nehin pen kamatha. Actually ahok lo, nangli kamatha ta, neli aphrang, neli laso video upload le aphrang neli isi video selam. Halake same video lo neli abong anta neli paklanglo. Koso abong si kopi amen ma lapen abong kosonsi ketheklong ma neli halaso apot ta paklang video. Sitame YouTube along upload det pen halaso video abang monetize un-edet. Kopi apotsi monetize un-edet ne? Neli laso apot abang ke chinidetlo, sitame YouTube atum laso video abang kopi tong ketheklong longle, kopi tong phere me kedokok me chinidetlo. Sitame laso video abang YouTube atum monetize un-edet. Lasi neli laso video abang ako puthot edit si bong arjan abang delete etlo, lasi ako puthot upload lo, hala abang ke monetize det. Lasi neli laso YouTube along abang laso arjan abang paklang thekthedetlo. Bong arjan bikok aman YouTube atum monetize thedet. Lasi neli laso arjan abang pipedet. Sitame halaso video abang do neli along. Lasi halaso video abang neli YouTube channel amen asonthot, Facebook page along ta do, Karbi Video Channel pu, haladak neli upload ji. Lasi nanglitum abong jongsi langji, laso abong amen kosonlo lapen ketheklong ta kosonlo laso abong. Laso video abang nanglitum jongsi langponji pulote Facebook page alongsi nanglitum langpon nangkok. Te ako next comment langpon thu sinang. Lake Hanjang Channel. Abong ta paklang pondet asonte meparji apotlo akehai. Actually laso answer abang ke non neli pi-etlo, lasi nanglitum chinilo, pipedet ajoine ke, lake YouTube atum halaso video abang monetize un-edet. Te next comment langpon thu sinang. Lake Vidyaram Tungjang. Alangli ke nangkarju ke lapulo, amen pen bongkrok paklang pon nang, lata neli nangthan nangthan iklo, koson pi apotsi neli amen pen abong paklangpedet ma, nangtum chinilo, lake YouTube atum kopi tong ketheklong longle, laso abong along. Latum monetize thedet laso video abang, lasi neli abang laso video abang upload thedetlo. Te next langpon thu sinang. Monjir Inglengpi labang nangkarju ke, YouTube along video ka-upload kosonlo pu. Actually YouTube along video upload ji ke joipik, nanglitum YouTube apps Play Store along pen download non, lapen nanglitum komat me channel aphan subscribe unlo pute nanglitum chini ta melo, nanglitum Gmail pen nanglitum login alo, mate nanglitum along YouTube channel dolo. Lapen nanglitum YouTube apps jongsi nanglitum update tang pute arum plus icon do, nanglitum la plus icon along berlo nanglitum video upload, nanglitum theklong video post lason thekponlong. Nanglitum la video along click lote nanglitum gallery along dampo, nanglitum along kopi a-video ma nanglitum upload unpo, lapen nanglitum laso video nanglitum YouTube channel along chedopo. Te ning chethelo nanglitum ta upload thekpo pusi. Te Gautam Engleng nangkarju abang ke lapulo, choro parlo, choro parpik anlo nangliphan, ansose jimi padolo, choningri along thek lapulo, kosonsi sai along, tong along, a-comment abangsi pori-o thekthedetlo, ketok abang sa-o, neta pori do-o kalidet amatsi neli ta pori thek-o-edetlo. Si, sitame bor-ipo, pori pon thek-ik aphan. Choningri ik ke la alo. Kolosi koso, oh, chinilo ne, bujilo alam abang mane, lato same lo, laso abong konatsi, laso abong koso akam alongsi ke-use ma pusi alangli nangkarju, laso video abang neli selamji pusi neli kamatha, sitame la bong a video abang, video kelang abang kompik, view kompik, lasi neli abang mathalo laso video abangke Karbi atum kelang aning hanghe pusi neli mathalo. Athe laso video abang views kompik, lake 500 ne 1000 angbong si do, lasi neli mathalo laso video abangke selam setame next a video, view abang kom opo. Athe neli kamatha abangke lalo, je laso video jongsi view do pulote koso abong si, koso asai si ke-en ma, lapen kopi asai si ke-en ma, neli laso video abang selam-i pusi first ke ning matha. Setame laso a video abang views kom o, lasi neli semar medelo. Ako next question ke Robinson Tokbi, alangli ke nangkarju ke voter card kejokdun pu thekthedet ko nangthan ik tha pu. Actually neli video keselam tang do, kosonsi voter men chethapdun nangji ma, apps pen ta chethapdun me, lapen Google along pen ta chethap me, methang mobile pen. Nanglitum Play Store along voter helpline pu nanglitum search iknon, hadak search iknon nanglitum isi apps along pu nanglitum Play Store along laso apps download non, nanglitum register non, register pen nanglitum ladak form 6 nanglitum new registration nanglitum thekpon longpo, haladak nanglitum fill up ponnon nangkarju ateng pen, lapen document che-upload dunnon, nangkarju ateng a document nanglitum pidunnon, pulote nanglitum voter registration unpo. Lapen nanglitum Google along pen kosonsi register dun nangji ma, laso apot ta neli video keselam tang do, neli channel along nanglitum video lang iknon, kosonsi new voter registration nangji ma pu neli video keselam tang do, halaso video langlote nanglitum thekpo pusi neli kethelo. Te Robinson Tokbi nangli lang pulote nangli chinipo, neli video keselam tang do, nanglitum halaso video lang iknon, apps pen ta chok, lapen Google along pen ta nangli registration dun-unji, lake Google along nangli tongnangpo nvsp.in, National Voter Service Portal pu nanglitum search lote longpo. The next question ako nangkarju abangke lapu Manoj Terang. Meesho apps mane kosonlo, online earning ji ke nangthan tha meta use iklak pu. Manoj Terang si nangkarju. Meesho ke isi reselling mobile apps. Nanglitum aphrang nanglitum reselling kopilo pu chini nangji, lasi nanglitum reselling aphuthak YouTube along video do-o. Nanglitum reselling kopilo pu nanglitum YouTube along search non, nanglitum la chini pamenon reselling mane kopilo pu. Nanglitum laso apot chini pamelote nanglitum laso app use thekpo. Lasi nanglitum aphrang nanglitum YouTube along nanglitum search non reselling kopilo pu. Nanglitum hadak clear chinipo. Lapen nanglitum reselling chinide lapen nanglitum reselling mobile apps use ji pun nanglitum neli three nanglitum la video keselam tang do, nanglitum la kethom le use non. Lake 1 number ke Shop 101, lapen 2 ke Meesho, lapen 3 ke Glowroad. Nang kethom along pen nanglitum isi choice non, lapen kethom ta nanglitum use ji pute use me. Sitame nanglitum la kethom pen abehra nanglitum use ji si kemeji. Lapen ako Robinson Tokbi ako nangkarjuthulang neliphan, an thekthedet ti voter card kejokdunji pu thekthedet ti ho nangthan ik tha ke Robinson Kro, nang neli pu alo la voter card kosonsi registration dun nangji ma, mobile apps pen ta chok lapen Google along pen ta chok, nanglitum jikunu isi pen ta apply dun-unji, lasi nanglitum kosonsi apply nangji ma pu neli step by step easy process pen kapaklang do, nanglitum halaso video lang iknon, jikunu isi lang iknon, bala kolo abang nang kejoi, halaso pen nanglitum apply dun-unpo. The next question abangke Mong TV Karbi, lapen nangkarju ke, ente la non ilitum use bom YouTube apps along short video athek ke 15 second, 13 second a video upload pen monetize ji ma pu. Actually aphrang ke ilitum YouTube channel along second a video, suppose 1 minute akekom, 15 second, 30 second, lason a video ke monetize de. Sitame non abangke YouTube atum monetize detlo, lasi non abangke YouTube atum short video ta monetize lo, nanglitum jongsi 10 second, 15 second angbong jongsi video bonai pusitame halaso video abang monetize lo. Aphrang ke monetize de, non abangke monetize lo, nangli matha nangne. Mon TV Karbi nangli short video selam la nanglitum YouTube along pi unji lapen monetize unji, nangtum revenue longponpo. The next comment langpon susinang, lake Longbir Kathar, Longbir Kathar. Alangli nangkarju ke lapu halo, te Silonijan circle aphan ke thanponpedet sir. Dak ko-ansi village kedo ma lapen village code ko-an lo. Actually, neli laso video along sob circle village abang paklang un-edetlo, athema paklang lote video ding-opo. Lasi neli hini si paklangpon cholo, kosonsi kelangpon nangji ma, laso apot abangke neli step by step easy process pen nangtum aphan paklanglo, nangtum laso apot langponnon, chinipo kosonsi kelangpon nangji ma, lapen nanglitum methang arong code lapen ko-ansi rong doma, nanglitum village ko-ansi doma lapen village code ko-an ma nanglitum chini ponpo. Neli Silonijan lapen Dongka abangke paklang ponpedetlo, sitame nanglitum neli kosonsi kelang nangji ma pu a-process abang neli nangpaklanglo, nanglitum laso ateng pen lang ponlo, nanglitum ta lang pon thekpo. Te nanglitum thekpo pusi neli chethelo. Te next comment lang ponthu sinang, lake Monjir Englengpi. Neli ke ID ta avelang ti, kosonlo online pen ID ke apply dun nangji ke. Voter alang kosonsi apply dun nangji ma pusi nangkarjulo. Actually voter kosonsi apply nangji ma pu ke neli video ta selam alo lapen aphrang kapu alo, lasi laso video langlo pute chinipo pusi neli chethelo. The next comment lang ponthu sinang. Waisong Kro, code does not match vlogs ti. Kosonsi download ponlo, actually voter card download nvsp.in along download te, ilitum voter card, voter list download ji pulote haladak isi code pinang, lake suppose 10 plus 2 equal, laso answer abang pinang, 10 plus 2, 12. 12 tokdun sitame nanglitum bisem nanglitum chokche chokche pusi nangpaklang beri. Sitame nanglitum batai hini, batai kethom, batai phli lason bidunnon, nangli sitame laso along laso problem abang pho-o je, 1 plus 9 pu tokpo equal 10, 10 tokdun sitame haladak chokche pupu. Pi apotong chokche pupu ne lake server problem ne, pi apotong problem ne chinidetlo, sitame chokche pupu. Esambet pen chokletle. Neli ta hodai ta dak jongsi voter list download ji pulote hodai ta batai kethom, batai phli, batai pho lason anta adang bidun nang. La ante si kechokchok, lasi nangli mathang ne esam samni pen jongsi chokchedet pulote nangli bidun bommo, batai pho, batai throk lason chokvek. Nangli mathang ne chokche puke chokvekji, athema neli ta ladak pensi download bom. The next comment lang ponthu sinang, lake Dhonsing Ingti. Sir, neli kachiningri alam ke non nangli laso video koson pensi keselamlo. Actually neli laso video ke KineMaster mobile app pensi keselam, neli mobile app pensi keselam, KineMaster pu. Nangtum Play Store along ta longji, Play Store along nanglitum jongsi download pulote nanglitum watermark tui, nanglitum laso watermark jongsi pabi pulote nang apps nanglitum paid nangkokpo, paid pulote nanglitum lasi watermark pen chothipo. Lapen kosonsi watermark avedet nangji ma pu nanglitum jongsi chini ingtung pulote neliphan comment along nangpachini iknon, neli video selam pen nanglitum aphan nangpaklangpo. Sitame laso video abang YouTube along pilongle, athema lake YouTube guideline against detpo. Lasi neli lason video abangke Facebook page alongsi upload ji. KineMaster app kosonsi ke-use pon nangji ma, kosonsi video editing pon nangji ma, step by step easy process pen neli series isi paklang ponpo. Laso video langlote nangtum A to Z chini ponpo, KineMaster along kosonsi video editing pon nangji ma. Hoi, part 1, part 2, part 3 lason dokok tahai. Video ding-o pulote nangtum kelang sabo bordei, lasi neli part part chepaklang ponpo. Hoi, part 5 dokok tahai, 6 dokok tahai. Sitame neli step by step easy process pen nangtum aphan nangpaklangpo. Nangtum laso video jongsi series lang pulote nangtum KineMaster pen nangtum video editing jotpikpo. Te next comment lang ponthu sinang. La nangkarju abangke Bidya Hanse, alangli karju kosonsi voter card ke apply dun nangji ma pu. Labangso video abangke neli aphrang apu alo, apar laso video nanglitum jongsi kosonsi apply dun nangji ma, laso video jongsi nanglitum langle lang pulote lang iknon, neli video ka-upload tangdo, hini ka-upload tangdo, jikunu isi langnon, nangli langnon, jikunu kejoi abang nanglitum choose non, kolobang nanglitum ke-apply kejoi ma. Te nangtum thekpo pusi neli chethelo. Te video ta ding-olo, lasi pini comment reply ke pansi kangtonlo. Te next video along chetong ponthu sinang. Bye.